haga el favor y decore con vocoderes. Estribillo, estribillo, unas tonterías que pueden quedar bien. Ven, te enseñaré unas sencillas coreografías para que te den oportunidades, porque debes llegar a los 40 principales. No me toquéis la joya, también los frescos de Goya son viejos y siguen siendo historia. Lo que vosotros sois unos vendidos de mierda, así que inventa otra excusa que la evolución, porque la intención es que te llevan billetes de peñón. Te llueven y estás contento, me alegro, y no me quejo de vicio. Y el rap hardcore cerdo se queja por mí cuando escucha vuestra música más parecida a Operación Triunfo y al canto del balicón que al triunfo de la libertad de expresión. Quizá resulte más rentable, pero la impresión es lamentable. La mesa les ha llevado el rap a la televisión y ahora la gente se piensa que el rap es hacer el mamón bailando una canción. Son los culpables de esta puta reputación. Mala educación para los chavales, se visten para ir a un concierto como para carnavales. A mí no me vale eso de que el hardcore es tan viejo como el Renacimiento. Mira lo que suelto, comer mi puto recto es lo más fresco del momento. En ingravidez, Palestina libre y muerte a Israel. Un gran bombardeo en tu pared. Rap hardcore cerdo co, únete a la red. 99 cagadas en ingravidez, Palestina libre y muerte a Israel. Un gran bombardeo en tu pared. Rap hardcore cerdo co, únete a la red. Unos cuantos temas ya, sigo fiel al estilo del hardcore real, no evoluciono, ¿verdad? Vaya que puta la pavo, sigo anclado en el pasado, sí, pero sigo representando a unos pocos seres libres que todavía permanecemos con los coños húmedos y las pollas firmes. Aquí tenéis 99 cagadas en ingravidez, pijos de mierda. 99 cagadas en ingravidez, Palestina libre y muerte a Israel. Un gran bombardeo en tu pared, rap hardcore cerdo co, únete a la red. 99 cagadas en ingravidez, Palestina libre y muerte a Israel. Un gran bombardeo en tu pared, rap hardcore cerdo co, únete a la red.